Talofa, malo le soifua manuia le malu o si o tatou atunuu nei vaega o le afiafi. Ia, ae fofo e fai o le saka. O a popo, popo puaa. E le falifua le saka. O la e fai le molemole sikiu eleni. Ioe. Ia inu. A uma suā popo ia 10 ona ou inua. O le matua manaia o lea ituaiga vai, a, lea ituaiga juice ua i totonu o lou tino. Ia aua e moi lava le peepee la e maua ia outou i fafo, ae leai se tou suā popo, e leai se tou penu. A o matou, o le popo, la e i ai ma le suā popo, maua ai ma le popo e lamulamu, toe maua ai ma le penu. Se i toe inu ma lea. A sao lava le taga o le popo e tasi lava. Tusa la e faamalie i nai puaa, ua le oo atu suā popo. O lea ua inu e kota suā popo. Lea. Ku mai le popo le san. Popo ma le pulu. Ku mai le popo ma le pulu nga se i. Kauanga ai muamua sina popo. Se i tau faamama le maka o le sapelu e. E pule lava la ita po o le a le ituaiga aiga o le popo e ai ai, pe ai faapea, pe sali. Ai o le mea lea na koleni ai nifo o toeaiina ma lou matua i aso ia. Ia. Sali popo puaa ma talatalanoa. Ia, o le aso. O le aso lea na tatou vaai atu ai ua saini le poloketi o le miliona. Ia, o le viia le suafa o le Atua. Ia, i faatulagaga foi a le Malo, ioe, i le Afioga i le Palemia, ia, ma le taitaiga o le tatou faigamalo. Lea ua tapisa tapisa, ia lea ua saini. Lea ua saini. Nisi o mataupu o le Faamasinoga o le aso, ia lea na valaau ai nisi sa faapea ona molia i fualaau faasaina o le aisa i le tausaga na tea nei i osofaiga a le Matagaluega o Malu a le Malo. Ia, le isi tatou mataupu tatou talanoa i le afiafi lenei, o le mataupu lea i le fusuaga fanau aoga. Lea sa faapea ona fai mai i le nofoaga o pasi foi ia i Savalalo. Tatou talatalanoa. Ae. Mo tatou faasoa ia i lenei afiafi, le faafofoga tapuai foi a si o tatou atunuu, ia i le manava ai o galuega, ia o nisi lau mafuta mai totonu o le maota ma laoa. Ia, o la ua taunuu i maota ma laoa mai galuega sa faigaluega ai. Ia, a o nisi, la e faigaluega i le afiafi le taimi lenei, la e faigaluega nisi la e fai ova. Ua mafai ona auina atu tatou talanoaga i lenei afiafi ma tatou talanoaga uma lava ona o le lagolago mai a le tatou kamupani lagolago le Moatoga i Fugalei. Ioe, ia, auaunaga eseese, o le aso foi lea na ou alu atu ai i le Moatoga totogi se tasi o faatau na fai mai Amerika. Ioe, ia, ese foi le faiga o le ese foi le faiga o le faatau lea. O le meaalofa mo le Valentine. Ua vaai la i ai, ae faaaoga le seki nofoa, 6 piece, 6 pieces e fai ai le meaalofa. Ia, lea la, e kiliva i le Aso Faraile, ia, e le tau atua leaga e faa-surprise le meaalofa. Ioe. E le tau atua la leaga e faa-surprise le meaalofa mo le Valentine. Ia, a si tamalii foi lea na totogi mai Amerika, tole, talitonu i faiga Amerika sole, na na tau atu lava oso mai loa ma le mea. Ioe, na fesootai mai la, o se tasi o paaga a le tatou polokalame, o se tamalii iloga foi i le lagolagosua i le tatou faigamalo. Ioe, o se tamalii foi nei e tausi aiga, tausi lona nuu, tausi le tulaga i lona aiga o lo o matai ai i le motu tele i Salafai. Ia, lea la ua maea ona totogi lana seki nofoa, 6 nofoa i le motoga, ia, ma le kiliva. Ioe, toe lava lana kiliva i le Aso Faraile, ia faatoa tou iloa ai foi i le Aso Faraile po o ai e ona le, a ua uma, totogi motu mai lava nei le mea. Leai ma se avanoa na tuua. Pe na tuu se isi mea e totogi mai se isi taimi. Ia, o le tulaga lena. Mo le tulaga lava ia i tatou seki nofoa ma, ia, o lo o faagasolo. Pei ona fai atu, e le i avea le faalavelave lea na tulai mai, ia, i le afi foi sa afaina ai se vaega itiiti o le tatou warehouse. E le o avea lena ma mea e poloka ai a tatou galuega a le motoga. La lava o lo o faagasolo. Ia, ma e leai ma se mea o suia. E le i i ai ma se mea o le tatou galuega ua suia talu le afi lea na faatamaia ai le faasee lea na i tua o le tatou warehouse. La lava e run lelei lava le mea, pei lava e leai se mea na tupu. Ioe. Auaunaga o tatou masini, ia, na e fai le galuega a le isi tatou masini i le afioaga o Malie. Ia, na e fai le galuega i le Ekalesia Metotisi a le afioaga o Malie. Ia, Malie Tai, le aualatele. Ia, ma le fono faavae. Na la galue ai le isi a tatou masini. Ia, ae le gata foi i lea o le tatou auaunaga o le faletalimalo, vaai. La e alu le tatou faapitoa faatoa faauma i le faaiuga o le masina lenei, le faapitoa mo le Valentine. Lona uiga, faaaoga le avanoa lea. Mo outou i malaga mai atunuu mamao, le avanoa lea. 160 le po mo ulugalii. 160 le po. Tapenaga masani, leai se mea ua suia. Ioe, potu ua tapena lelei, ua uma ona faatotogaina i tapenaga e pei ona masani ai faletalimalo. 160 le po le special mo le Valentine. Ia faafesootai mai se potu. Ae o le a tatou talanoa. Ae tatou te le i talanoa, faailoa atu numera o tatou telefoni. O le malama foi ananei la, na ou alu atu ai foi e, ia, o le malie ia nai o tatou tagata malaga mai atunuu mamao. E isi e le iloa le mea e tu ai le moatoga. Matuai uma atu lau fanau ou nifo matuai ou muamua i luma ae mulimuli atu si aiga malaga mai Niu Sila. Ia, e faasino i ai le moatoga, e o e faatau mo le tulaga o le vaiesi ma le vai tamaligi. Ola se uka na lau aga le la. E ave i Niu Sila. Ai ua latou iloa, oi o le vai, vai sasalapa ma le vai tamaligi. Ioe, ia ma nai pepa laiti o le vaiesi. Ae o le vai lava lena na pito i sili ona tele ona ave, vai sasalapa ma le vai tamaligi. Ia lea la na faatau ane la i le tatou motoga, ia e ave la e fuafua mo Niu Sila. Ia ae o le a tatou faasoa nei a tatou foi nei faasoa i lenei vaega o le afiafi, ae aua ne i galo fesootai le motoga. Numera o le auaunaga i meafale ma masini 2464, 2464 po o le 3188. 2464 po o le 3188. Auaunaga o le faletalimalo maua ai ma vai faalenatura 2701, 2701. Numera na e faafesootai ia po o luga i tatou upega tafailagi i le Facebook Messenger le Moatoga Furnitures and Upholstery, ia po o le tatou Moatoga Hotel. Ia pe te asiasi i le tatou website, ia faapea ona maua ai le tau o oloa, fai mai sau booking online, e pei ona masani ai. Ia ae momoli le agaga faafetai i le afioga ia Sala, ia ma le faletua ia Fuimaono, ia e tusa ai foi ma le lagolagosua i polokalame a Kota ma le Faleoo, ia mai i Samoa nei. O le tatou talanoaga, o le a tatou muamua, lea ua sainia le poloketi o le miliona. Ioe, lea ua sainia poloketi o le miliona. Ia, e pei ona o le poloketi nei ua matuai luga lalo ai finagalo o isi. Lea ua saini le tatou poloketi tai 1.8, 1.8 million lea na totoe mai le tatou paeaiga talu ai, le paeaiga lea lona 17, lea ua saini aloaia i le aso. Ioe, ia ma ua tuu atu i tatou fono faavae, ia aua lava le tulaga o le faasoasoaina. Manatua, manatua, se valaau atu lou atalii lea e sau e salifa uma popo se i tatou talanoa. Son! Son, sau! Maren, sau! Manatua si o tatou atunuu, o le 1.8 miliona lea lea, lea ua saini aloaia i le aso. O lea o le a a me se i malongo fua la le sau sali ka. La lele leai se matou tala i matou polokalame i le saliga o popo a tatou. Ioe. O le 1.8 miliona lea, pei ona saini aloaia i le aso, o lea e faatino ai ma le tulaga foi lea i le back to school. Le meaalofa po o le fesoasoani lea a le Malo i le back to school mo le aofia uma ai lava tagata uma. Ioe, le aofia uma ai tagata uma. O le faatulagaga la o le tatou faamoemoe lena, a faapea o le faitau aofai o le itumalo e alu ai le fia, pe alu ai le 1 miliona ma ona tupu, o le mea la lea e totoe mai, e amata ai ona faagasolo ai tulaga i le i poloketi mo le atinae. Ioe. Ia. 1.8 miliona lea na saini mo itumalo 50. Manatua e 50 itumalo leaga o lea ua toso le taofilima o le poloketi i le itumalo Faasaleleaga Nu.2. O le 1.8 miliona lea, lea e faasafua ai ma le tai 150 foi lea mo tagata Samoa uma, e aofia ai le pepe, e aofia ai le tagata matua. O se fesoasoani lea mo le toe foi o alo ma fanau i le aoga. Na faavae lea tapenaga i le vaavaai a le Malo, ia, i le tulaga e pei ona i ai le result o suega i le faaiuga o le tausaga lea na tea nei, 2025. Ia, ma se fesoasoani lava ua tuulima mai e le tatou faigamalo, ia, aua si o tatou atunuu. Lea la e i ai le faamoemoe, tai 150 a le tagata e toatasi, 150 le pepe, 150 luga ifo o le pepe, 150 matua o le pepe, le tama ma le tina tai 150. E lona uiga o matua ia e 300. A tuu i ai ma le fanau pe toalua, e 300 foi. Lona uiga, toafa le aiga e 600 latou tupe. Ioe. Ia, pei la o le tulaga lena lea na pisi ai foi le matou fono faavae i le la vaiaso, ma fono faavae uma lava, le faamaopoopoina o tulaga i pepa fanau ma mea faapena. Ae i le faamalamalamaga la o le tatou 1.8 miliona lea, a faapea nei o le itumalo o Faleata Nu.1, ae te i ua alu le tufatufaga o le tai 150 lea aua o le itumalo, o isi lea itumalo foi a matou Faleata 1, fai si toatele o le lola palota. E le faia la i le lola palota, e fai i le faitau aofai o le itumalo. Lona uiga, o tagata uma lava o le itumalo mai lava i le pepe seia paia le tagata pito sili na matua. Ioe. O le tulaga la i le faatinoga o le faamoemoe lea, e alu le tufatufaga lea tai 150 i tagata uma o le itumalo, o le seleni e totoe ai, o le a amata ai loa le poloketi mo le atinae o le itumalo. Lona uiga, afai e alu alu ae totoe mai le, a faapea e uma le miliona i le tufatufaga lea, totoe mai la le 800,000, le .8. O le 0.8 miliona lea po o le 800,000 lea, o le a faaaoga e amata aloaia ai loa atinae mo le itumalo. E fiki mai la le isi tatou 2 miliona i le Tala o le Tupe i le tausaga lenei ia Iuni, Iulai, a o lea ua amata atu le tatou poloketi mo le atinae o le itumalo, lea ua amata atu i se mea totoe mai le 1.8 miliona. Momoli lava le agaga o le faamalo, faafetai i le Afioga i le Palemia, le Afioga i le Laaulialemalietoa, ia, aemaise o lana Kapeneta ma le tatou faigamalo. Faamalo foi ia i tagata faigaluega a le Malo fitoitonu ma le galueaiina o le vaega lea, Taitaifono o Komiti ia o Fono Faavae uma i si o tatou atunuu. Faamalo. Ia, o le tuualalo lava ia mo outou Taitaifono, aemaise o le au galulue i totonu o Fono Faavae, ia, se i fai lelei, lena ua faamatuu atu ia i la outou lufilufi lima lelei, ioe, ia se i vaai, manaia ia o le tala a lau toeaina o Fili Vaai, aua e te mafaufau e faamuamua oe ma lou aiga. A, o le mea e totoe. A le tala a Fili Vaai lea na fai i le Laauli a le Malietoa, tulou. Laauli, aua ne i e faamuamua i lou itumalo, ia mulimuli lou itumalo. Ave le faamuamua i itumalo e 50, o mea totoe e ave ma lou itumalo. Ese le manaia o ngā upu a le toeaina. Ioe, le toeaina se o le fia alu e vaai i le toeaina. A ua tele lava lou pisi ou te masalo po o le faaiuga o le vaiaso lenei ua ou alu e vaai Fili Vaai. Ae o le tulaga lena, aua ne i e mafaufau oe lea e te galue i le Fono Faavae o le a muamua foi fai mea a lou aiga. Ei, auoi, mea totoe. E le faapea o le a uma ai i i le itumalo. A o le feau, e le faapea o fai mai, ave mea totoe ma lou aiga, leai. Se ave le faamuamua i le itumalo, tagata o le itumalo, ave i ai le faamuamua. O le a le mea e totoe mai, ia o lena, once laia, lena laia. A o le tulaga lena, faafetai i le tatou faigamalo lea ua amatalia ia le tulaga e pei ona i ai le poloketi, lea ua amata i le 1.8. Manatua, e le i amata le tai 2 miliona o le poloketi lea mo le paeaiga lenei. O le 1.8 miliona lea, o le mea lea e faaatoa ai le 5 miliona o le paeaiga talu ai. Se vaai ai, e ui e le i uma le paeaiga, e ui e le i uma le paeaiga, ae faafetai lava i le alii Palemia le Laaulialemalietoa. E le o taumafai se agaga foi lele, a mea o le a se faauigaga o lea mea o lo o taumafai ai. O le agaga lava ia o le Laaulialemalietoa, ia faamalieina ma ia mulimulitai e tusa o le anavatau a le Vaega Faaupufai. Ne i te i foi ua fai ma mea e polokiki ai nisi, a faapea ua le atoa mai le 5 miliona o le paeaiga. Ae manatua lelei, e le i uma le paeaiga lea na tea. E le i uma. O le paeaiga lea na tea, faatoa uma ia Aperila o le tausaga lenei. Ioe. O le paeaiga lea na uma atu nei i lona 17, e faatoa uma ia Aperila o le tausaga lenei. Ia, ae se i o tatou vaavaai i ai, i le mo le faigamalo fai mea lelei ma lufilufi lima lelei, lea lava ua toe aumai le 1.8 e atoa ai le 5 miliona o le paeaiga lona 17 o itumalo e aumai e faasafua. Ia, ou te le o te le faia se tala i le itumalo Faasaleleaga numera 2. Ia, ae e i ai lou talitonuga, ia, e toe fotuai foi malama i le finagalo o le Afioga i le Palemia. Ioe, ae i lou lava talitonuga, e matuai le fologofie le gaioiga lea na fai e le matai o le itumalo lea. O le matuai le matagofie. A o lea la e matau atu i se faamatalaga mai le fonotaga foi a le itumalo e pei ona i ai, ua ese le mea ua agai i ai. O le tala moni lava le fai atu, e le lelei le faipule lea e tulai mai i i. E le lelei foi le isi tagata na e tulai lea e i ai i i, sa i ai i le paeaiga muamua i le itumalo. E le lelei, e le lelei. Se i vaavaai ai i le matautia o le mea lea e fai nei. O le a la le matagofie o le saini o itumalo e 50 ae nofonofo Faasaleleaga numera 2? Ua i ai la ni tou tupe tou te ifo e ave ma le itumalo? Ua i ai ni tou tupe? Leai. Soia le ola faamaualuluga. Soia le ola i se olaga le fetaui. Soia le ola i le olaga foi lea e le iloa faamaualalo le loto. Ioe, o le tulaga lena. Ia, e i ai lou talitonuga, ia, e le o i ai foi Tuivalea i le faatofalaiga a le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta. Ia, ae i ai auala A, le ala o mea. E i ai le ala o mea. A, aua ne i outou fai mea faalogo foi i le faipule, le faipule lea e tulai mai. Ioe, Faasaleleaga 2, fai e outou. A, ia o ai lena faipule? O ai lena faipule na ia toatasi ae o le a taofi ai le poloketi? A, aua ne i tuufaua i le faipule ma lona manatu. A, tatou agai, omai, omai e fai se faaleleiga ma le afioga i le Taitai o le Malo. Omai. E ta te le manao i lea mea o le matou manuia i faamanuiaga ua tafe mai le punavai o le Malo, ae le oo atu ia te outou. Ta te momomo loka loko, o la foi e i ai le manaomiaga. E le tele ni a tatou tupe, ae faafetai i lenei faigamalo ua omai atinae o tatou aiga, nuu, ekalesia ma le itumalo ma le atunuu. Ioe, pei la o le tulaga lena. Faafetai o lea ua amatalia le tatou poloketi, ae amata i le 1.8 miliona. O le seleni lea e faaatoa ai le $5 miliona o le poloketi i le Paeaiga lona 17. Ia, ai ane le popo. Koe a se se. Leaga ua vave le afi. A o le tama lea o le esi lava le kali. Ia, po o le falaoa foi. Oh, falaoa la e alu tama lea. E muliga foi le pao o le ai a le puaa le pao o le ai a kota. Faamasinoga. Mai le Faamasinoga i Mulinuu. Ioeina e nisi a moliaga o le umiaina o fualaau faasaina o le aisa i osofaiga a le Matagaluega o Malu o le Malo e pei ona i ai le faaiuga o tausaga na tea nei. Pei foi la ona i ai ia se tasi foi avea ma faiaoga, ia lea ua ia ioeina moliaga, ia ma nisi o i latou, ioeina moliaga a leoleo o le umiaina o fualaau faasaina o le aisa. O lo o tatou i ai pea i le tatou savaliga e pei ona amatamea ai po o lo o taulamua ai le Matagaluega o Leoleo, ioe, le Afioga i le Komesina ia Leiataua Samuelu Afamasaga, ia, o le Pulega, ia ma le loaloa o le Matagaluega i ona itu eseese. O lo o tatou i ai i le savaliga o le Say No to Illegal Drugs. Ioe, ia po o le tetee atu i tulaga i fualaau faasaina, ia e pei ona i ai le aisa o le marijuana, ia ma ona ave eseese i tulaga i soligatulafono e tutupu mai ai. Ia, pei la o tulaga na i mataupu faagasolo i luma o le Faamasinoga, lea ua ioeina e nisi o i latou ia moliaga e faasaga ia te i latou i le umiaina o fualaau faasaina o le aisa. Tulaga i fusuaga aoga i lena vaiaso ua tuanai atu, ia, silia ma le 20 tamaiti aoga o le Kolisi Maualuga i Leififi, ia, ua faapea ona faia i ai le faaiuga a le pule aoga ma le aiga faiaoga i le faamalolo mai lea mai aoga. Ma o le faamalolo lea, e le toe maua se avanoa e toe o ai i se isi kolisi, aua e tatau i isi kolisi ona fesiligia. O le a le mea ua ala ai ona tuli oe? Fea sa e aoga ai? Sa ou aoga i Leififi. Tulou le kolisi e pele foi ia te au. A o le uiga o le faamatalaga, o le fesili, fea sa e aoga ai? Sa ou aoga i Leififi. O le a le mea ua ala ai ona e le aoga i Leififi? A, alu e aumai sau lipoti i Leififi e tau mai ai po o le a le mea na ala ai. O le tulaga lena lea ua i ai. A o lea e matau atu le vevesi, ia, o lea o lo o faagasolo pea suesuega a le Kolisi o Manuafou e pei ona maua foi ni faamatalaga. A o le Kolisi o Leififi, ia, silia ma le 20 ia tamaiti aoga ua faamalolo, ma ua tutuli ma le aoga. Ia, o le a la le mea o le a fai? O le a la le mea a oe lea le malovale o le a fai? A, o le a lau gaioiga o le a fai? Ea, o i ai la se isi aoga e te aoga i ai? Tiga ai, afai o lau sega 12 lenei, mafaufau i le 9, 10, 11, mafaufau ai i lalo i le taimi na e amata mai ai oe e laitiiti. A, ae le mafai ona tou usitai i tou matua. A, le mafai ona tou usitai i tou matua. Ua fai lava le loto o le tamaitiiti ia. Leai se matua o fai atu a mea tou te o tou te fusu i le taulaga. Leai se matua o fai atu a mea o e fai le faamaualuluga ma le fiu lavavale. Ioe. A i ai le matua e aoai lana fanau i le ituaiga mea lena, o le matua faavalevalea foi o lena matua. Ioe. Ae talofa i nai matua. Matua o outou nei. A, tole, na ou oo i lea mea o loka vaai tino o le matua ae tagi ma toatuli i totonu o le fale, o le, o le ofisa o le, o le pule aoga i le taumafaiga o se avanoa. Pei foi ona i ai la aso. A, ae e a lenei taimi? Ia faafetai lea ua faamalosi le Tulafono. Na ona maua oe e fusu, fia malosi, tuli oe. Ioe. Le a la le mea o i ai? A, le a sou lumanai o maua? Ia, le alu loa e uu le amo, uu le, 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 le amo ma le, ma le peaako, alu loa i uka e, alu e fai le fualama e ave toto. Ioe, fai le tiapula e ave toto. Alu e lau le, le tiapula e toto ma toto le fai. Alu loa e fai. Afai lava na e fusu ua e le fia aoga, alu loa e fai le tiapula. Alu loa e toto le fai. Tuu i lalo le ufi, faapogisa le mea le ufi. Ioe, e le lelei, ua mataga tele. A, ia, lea la o lo o faagasolo pea suesuega a le a le Kolisi Maualuga foi o Manuafou. Ia, ae i ai le talitonuga e i ai se taimi foi feiloai ia pule aoga o Kolisi e pei ona masani ai. A, ia aua e a outou lava e fai, e a le uga e, a, tausi. Ia, a o le atigi lava le, le tele na aafia. Ia pei foi o le isi upu, lea ua aafia fuafuaga e le i fai misa. Ua aafia fua le va o pule aoga ma faiaoga. Ae mafua ia te outou le fanau le tou le usitai. Ioe, mafua ia te outou le fanau le tou le usitai. Ia, e i ai le talitonuga na i ai nisi na molia e le Matagaluega o Leoleo i le vaiaso na tea nei, e mafua mai lava i le vevesiga lea. O le isi a tatou talanoaga foi i lenei afiafi, ia, tulaga e pei ona i ai le tau o oloa. Ioe, le tulaga e pei ona i ai le tau o oloa. Ua, o le mea e fai lau tala, ai e tasi se faleoloa na fesili ai le nusipepa lele, a o le alu a le taufaaleaga lea i ai, matautia. Ioe. Lea foi ua aumai le tau faatonutonu o oloa a le Malo e mulimulitai ai, a o lea foi ua o faaleaga mai. A o lea foi ua o fai mai ai le faaleaga. O le a la le mea o le a fai? O le a le mea o le a fai nei? Le iloa po o le a le tou mea e maua i lena mea. Le iloa po o le a le tou mea e maua ai. Kiofo, e iloa ai tou uiga alii, ailoga tou te usitai outou i tou matua. Outou ia e tusitusia mea ia. A i o fautua ane nai outou matua ia te outou, se fai faalelei tou galuega. Na ua tutuli outou e le afioga i le Palemia talutalu ai, a, fai lelei galuega. E fautua nai matua leaga o galuega ia o lea e ola ai. A o lea e fai lava le taufaaleaga. Fai lava le taufaaleaga. Faafetai au i le Malo o lea ua aumai le tau faatonutonu o oloa. E i ai nisi oloa a, i le tau faatonutonu ua me'i laitiiti lava i luga. Ae i ai nisi oloa e sau le, le pepa o le tau faatonutonu o oloa a le Malo, ua maualuga le tau o faleoloa ae maualalo ia, ia, ia le tau lea e aumai e le Malo. E i ai nisi oloa e sau, ua maualuga le tau lea, a, ua maualalo le, le tau lea e faatau ai faleoloa, a o lona tau sao lea ua aumai i le pepa a le Malo. Ia fetuunai ai, fetuunai lava le aufaioloa ia ma le aufaipisinisi. A, leaga e i ai le mea tau e le aufaipisinisi, o le oloa lea e saosaoa, a, e na te tulia mai le polofiti o le oloa lea silou. A o le oloa lea silou, o le a faatau i se tau foi lea e tusa e le se, pe e atagia e leai se polofiti o maua ai. E malamalama ai la ta ita nei noka ua leva foi noka faigaluega i ia mea o sales ma mea o marketing a a kamupani oloa. A, o le uiga lena o lau tala, e faapena le olaga mo le faipisinisi faatau oloa. Afai o le saimini lea e saosaoa, a, a o le tau sao o le saimini e 80 sene, e mafai ona ave le saimini lena i le $1. E tuli, e tuli mai la le saimini lena le polofiti o le oloa lea, a o le oloa lea, lea o le a faatau e leai se polofiti o maua mai ai. Ona o le a? Lea ua faatumu mai e le saimini, la e saosaoa le alu. Aua a ta tuua le 20 sene lena i luga i i, se tala faaitai, e le iloa le taimi e uma ai. E le iloa le taimi e alu ai. A, e faapena le aikia a le aufaioloa. A, o le oloa saosaoa e tau tulei atu ai le polofiti, a, e faasaosaoa mai o, ae alu le oloa lea silou, e alu e leai se polofiti. Alu lava foi na le, la e pau tele i lalo. Faapena se o le mea o le Commonwealth lava le mea e faaaoga. A, ia, aua e le mafai ona iloa e outou ia le o tusitusi le taufaaleaga lea, leaga e vaai, o outou ia na o le mea lava tau tusitala na outou aooga ai. A, tou te le i aoga i mea o matata eseese o le lalolagi. A, tou te le i aoga ai. Mea foi la na e faigata ona outou malamalama i mea tau sales and marketing ma le mea o le run ina o mea tau pisinisi ma mea faapena. A, e tutusa lava le run ina o le pisinisi, tai pei lava o au. A, afai ou te iloa a, ua silou le alu a au avoka i luma o le, ona ua tele le avoka. A, ou te tago la, faatautiai le avoka foi lea ia alu. O le naunautaiga ia te au, ia alu. A, ae sue atu e le tau o lau toto malu le polofiti o lau avoka. Sue atu e le tau o au sasalapa, a, le polofiti mo le avoka. Ioe. E uma ane la ua taulia uma mea, e aumai, ta te faapaleni atu le mea, la e matuai paleni, sekueli, taatia le polofiti, taatia mea uma. E le na o faleoloa e faatau ai pisupo ma eleni ma mea o vaemoa e maua ai le ituaiga mea lea o le faiga o mea ia o le faatofalaiga. A, leai. A, se le mea lena na ou fai atu ai, vaai, ola muamua e o ifo e ola i mea uma o le lalolagi, faatoa alu ai lea e faamaopoopo se mea se tasi. Ioe. Ia, o le tapenaga o le tatou faiga palota, tapenaga o le tatou faiga palota. Ou te talanoa au ia i nai itumalo ia, ia, itumalo ia o Vaisigano ma Safata Nu.1. Safata Nu.1 la e palota ai le aiga o lou tina i tua i Lotofaga Safata. O si o matou aiga i Lotofaga Safata. Ia, a ua tatou iloa. A ua tatou iloa le mea e fai. O fea le tafe atu ai le manuia? O fea le tafe atu ai le manuia? O tafe mai se isi Vaega Faaupufai? Leai. Tatou o ifo e lagolago sui o le Vaega Faaupufai lea e tulai i le Malo i le taimi lenei. O ifo e palota i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe, mulimuliai, toe taamilo atu foi a tatou pasi na fai e tagata tala. Ae o le auga ma le faamoemoe, ia palota i le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O ifo e lalago le faigamalo o lea ua tulai mai, ina ia faapea ona tafe atu ai le manuia mo outou aiga. Ioe, tatou nuu, manuia i Ekalesia, aemaise o le atunuu, le itumalo. A, tatou o ifo e lalago i le mea e iloa e manuia ai. Lea ua saini le miliona. Ioe, lea ua saini le tatou poloketi. Ioe, la lava ua uma ona faamaoti le poloketi ia ma le Taitaifono o le poloketi a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi mo Safata Nu.1. Faapena foi ia le itumalo o Vaisigano. A, o ifo e palota mo le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. O le lau lea a talosaga ma lou agaga e tumu i le faaaloalo. Palota mo le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Aua ne i o tatou, tatou te le fia palota i se vaega e o e, a foi nei e le o i ai le faasoaga o le tamaoaiga o le atunuu. Ioe, ia a na i ina le tofa, na i ina le faatofalaiga i le atunuu ma itumalo. Fai lava e outou po o le a le mea e sili ona lelei mo outou. Ae o lau tatalo ma lou talitonuga, e leai lava se isi e le fia utuvai i le Malo lea ua i ai nei, le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ae aua le tele o faamanuiaga ia ua folafola mai. Ioe, se i vaai i le mea lea na i ai foi analeila i faletupe. Oka le tumu saisai, le ofi, ona o le a? Ua le gata, aua o le mea na i ai muamua, na o tama ma tina matutua na tala le faamanuiaga o le penisiona. Ae a le mea lea ua i ai? Tala tagata matutua i le penisiona, toe tala ma i latou e i ai manaoga tumau o le soifua. Ae aua e tai 300 a le tagata e toatasi. A faapea la o lea e soifua mai matua, a, e penisiona le toeaina, penisiona le loomatua, 600 le tupe a lena aiga. Ioe, 600 le tupe a lena aiga. Ia, aua ne i soona faia nai toeaiina ma nai loomatutua. Vaai le latou penisiona e ave le faamuamua i o latou manaoga. Ae le o le aveifo foi o le penisiona aveifo fai ai le mea e te manao ai. A, o e lea e tausia le toeaina ma le loomatua. A, e le fetaui. Fesili le toeaina, fesili le loomatua po o le a le mea e manao ai. A, faatoa fai laia lea o, i lou lava talitonuga o le penisiona lava ia mo latou lava, mo latou manaoga o lo o manaomia ai. A manao lava le toeaina ma le loomatua e fai ai le la taulaga i le afa o le penisiona, pule laua. Pule laua o le latou tupe. O le tupe a latou. Ae aua le o tatou, a, lea o lo o tausia le toeaina ma le loomatua, O tauagau, ae sele. Ia la oe tauagau mai tupe. Sele. Se tuu le tupe a le toeaina ma le alu oe na e te malosi alu e faigaluega. Alu oe e faigaluega. Vaai lea ua sau, lea la sau faamanuiaga o le poloketi. Ia faapena ona fai po o le a sau atinae e fai. Ioe, fai sau atinae, atinae ai lou aiga. Ae aua e te faatilotilo i tupe o le penisiona a si toeaina ma si loomatua. Aua le faatilotilo i tupe i penefiti a i latou e i ai manaoga tumau o le soifua. E le lelei. A, tuualalo, sauni alu, vaai po o le a sau poloketi e fai i le tatou folafolaga a le Malo lea ua amata ona tala mai tua. Ia vaai se mea lelei. Ae aua foi le tala mai tua omai ma o toe faatau iliafi, faatau moavao. Na fia ola i le poloketi i le la paeaiga uma atu. Ola! Le fau o le moavao faatau tiai i luga o le maketi. Fau o le iliafi faatau tiai i luga o le maketi. Soia tou te ola leaga. Avatu mea e atinae ai aiga ae toe o toe faatau e maua mai le tupe. Sole! Ae, a mea se i tu le mativa ia oe lea e te faia le mea lea. Aua le vifoa le fia inu le fagupia. Aua le vifoa le fia ula le aisa. Ma mea o le a e alu e faatau mea totino na aumai le poloketi. E le lelei. E le lelei. E le o se tulaga lelei lena mea. Ioe. Vaai po o le a se mea aoga a le aiga e mafai ona iloa e atinae ai le aiga e faatulaga lelei i le poloketi lea ua faasau. O le talitonuga ua o le tatou talanoaga lena i lenei afiafi. Ua momoli le agaga faafetai i si o tatou atunuu le lava mai, le faalogologo mai foi, faafogafoga tapuai nai o tatou matua matutua aemaise tapuaiga a nai faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga. Uso ma tuafafine ua avea lenei polokalame o Kota ma le Faleoo ia e fai ma paaga i lea taimi ma lea taimi. Ia, faafetai tele i le afioga ia Lupematasila Vaa, ia aemaise le faletua ma le nofo alo ma le tatou kamupani o le Moatoga i le faaauau pea ona lagolago ia ma avea pea lenei tautua. Ia, o se tautua e faalauiloa foi nisi o tatou faalauiloa i oloa aemaise nisi o tatou faapitoa mai le tatou kamupani o le Moatoga. Le faamati la o lo o faagasolo, ua pau maualalo le tau o meafale. Le Valentine Special la e faagasolo mo le tatou faletalimalo e saili ifo i ai sou potu, ia pe te malaga mai atunuu mamao, lea ua pau maualalo le moatoga. O le tatou polokalame lena i lenei afiafi. Faafetai tele i le susuga ia Mase mo tuufaatasiga o lenei polokalame i luga o le tatou Precise, ia pei ona maua i luga o le YouTube, ia ma nisi o fola faasalalau. Agalelei le Atua i le faaiuga o lenei aso i le mamalu o si o tatou atunuu. Alofa tele atu, manuia le afiafi, faasoifua ia.